Dagitoy kasi bagbagana kadagiti linaon iti lokot ti pagbasaan iti daan at tulag ngayon na ibagbaga. Kadagiti kabsat kas kunaen kadagitoy asursurat iti kanta akas mabasa iti salmo. Dati akanta ti bagbagana isu dagiti metlaeng may sasaw tayo akas intayo hibibkas. Haan nga kanta nga ibagbagana wenno music nga kanta. Kadagiti dadduma mapanday tangkayag pay itim imada. Ngem di kita kapsat awan kas mabasa nga di kita nga kas nainlubungan laeng abanag. No di ket kas nasantuan nagloriaan iti kay papanan na. Ta iti linaon ti Biblia isu digitoy kas nasantuan akay papanan na. Kadagiti kapsat isu iti pannubok iti biag. Kadagiti kapsat iti bagbagana dagiti dadduma apaset adda digiti pakasaritaan digiti dadduma kas nainlubungan laeng abanag ngayon na ibagbaga. Ngem kadatay kapsat nga kas agsuksukimat iti nadyosan na sursuro dayjay mataginayon nga saan a makita abanbanag. So digiti kapsat kas iti sao kas iti panunot ngayon tayo ibigkas isu iti taraon iti espiritu tayo. Tadigitoy kapsat kas napapateg ngayon na ibagbaga digitoy akay papanan na. Kas mabasa iti Salmo 68 iti 20. Iti Dios adda kada tayo. Isu nga kapsat digiti ngayon na ibagbaga ta iti Dios nga rod may nga espiritu ngawan kinakakita kenkuana. Dagiti panakaisalakan ket may bilang iti Dios nga apo iti pannakalapsot ken patay. Tadigiti kapsat ngayon na ibagbaga kas intayo patayen digiti madi nga aramid tayo. Isu digita tinna ibagbaga ipakpakamu iti tunggal tao kas kay papanan na. Kas mabasa iti Salmo 68 iti 21. Ngem iti Dios biroken nanto iti ulo kadagiti kabusor na iti buok iti tuktok managmag na pailaeng iti kina managbasol na. So di kita kapsatin na ibagbaga nga kadagiti basbasol isu itin tayo waswasen kas kay papanan igitoy anaylanad kadagiti sursurat. Ta kakapsat digitoy ngayon na ibagbaga kas iti adal kas iti taraon. Isu digito iti taraon iti espiritu tayo nagturong iti Dios. Takas mabasa iti Salmo 68 iti 22. Iti apo kinunana alaek tumanen manipod basan audek to manen iti ida kadagiti yuyeng iti baybay. Ta iti bagbagan nga yuyeng iti baybay adda sa dingato digita gapo iti baybay nga ibagbagana gapo kadagiti sasaw tayo betlaeng nga manglayos kadagiti kapanpanutan kadagiti tao. So digita kapsat ti intayo paringisalakan no kasano iti ituturong tayo iti Dios digita iti kaya tangasawen ket agyamanak digitoy no mawatan nyo kadagiti kay papanan na ket agyamanak iti Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.